Jodi no nwng new YouTuber wng tongkha hwnkhe, nini bo 100, 200 views phaikha hwnkhe, tini video nini bagwi onek important wngna thang tongo. Tangwi hinkhe chances tongo nwng bo o pasta mistake ni bisingo ek duita, haya khe nwng joto mistake no nini channel o khai tongo. Aboni bagwi no nini channel grow wngya wng tongo. Omo haino nang nungya mistake ya, like channel ni setting change khaidi, tag thepadi, abo to jotono sao. Hinkhe ang norokno tini maximum new creator pasta mistake khai tongo. Nwng jodi o mistake no fix khai rwkha hwnkhe nini channel aswkno grow wngnai. Oroni bising mistake 4 number to aswkno important. Mistake 5 number khe aswk kheno common. Tangwi khe abo joto new YouTuber no mistake khai tongo. Starting with mistake number 1, wrong niche. Mainly new YouTuber rang ajina haya khe fame ni bagwi start khailaio. Onek kom no borok tongo nijini passion ni bagwi channel create khaio. For example, baksa ni YouTube channel create khaio, kotor YouTube channel creator rokno nugwi, jemon Tech Burner, Technical Guruji rokno nugwi tech channel create khaio, phiyaba bini thani tech ni kunu knowledge se kwrwi. Hinkhe tei baisa digi khe famous YouTuber Carry Minati, Thagesh rokni channel nugwi roasting channel create khaio. Phiyaba bo bo haino fail wng thango. Nwng niche select khaina somoi phuru jotoni sai mistake khaimo se choosing an unsuitable niche. Jephuru phano nwng je video ni topic ni at least basic knowledge kwrwi hinkhe, then don't start in that niche. Tangwi hinkhe puila nwng channel kotorno nugwi channel create khaio. A channel bai to nwng competition khaiwi no paiglak. Ar mani kha nini ek dui video viral wng phano, tei ulo video rwna ba bwskango video swnamna thang thani uansuk thani problem wngnai. Jodi nwng kunu jagani hoite topic naitugwi phano video swnamkha, hinkhe bwskango a channel video swnamna thang thani interest nangjak glak. So select a niche that suit you. Two question hinkhe bo niche select khainani. Simple, kaisa page tei kolom naharwi swidi, je nwng hamjago, haikhe jeta nwng interest nangjago. Instantly four five raw channel idea phaino thangano. Like gan rwchapna kwrwng hinkhe cover song channel khulugwi mano. Movie naina hamjago khe movie review rwi mano. Science rogo interest tongkha hinkhe fact channel create khai mano. Like kwbangmano option tongo. Mistake number 2, bad audio. Kaisa ni YouTuber starting phuru onek jagao no work khaina nango, jemon lighting, audio, camera quality, editing teibo kwbangmano. But jodi nwng ano oroni bisingo bobo joto se important hinkhe ang sanai audio, like ang saiphano maya kaisa video ni bagwi bwswk jora twi audio kaham nang. Jesa phano viewers kaisa low quality video, bini editing bo aswk kaham ya, hai phano a video nai mano, tangwi hinkhe bini audio is good. To jeswk phano nini content kaham wngthung, jodi nini audio hamya hinkhe abo thik khaidi, otherwise you doing a big mistake. But bai ani thani to mic bo kwrwi, kaham audio bahai khe record khainai, omo joto borok nino misconception. Kaham audio record khaina hinkhe mic tongna nango, ang bo ani audio mic kwrwi no record khaio. Nwng bo jodi mohai audio nango hinkhe, then my suggestion will be mohai jaga record khaidi, je jaga echo tei noise phai ango. Mistake number 3, poor branding. To poor branding mane nini logo sitra, banner sitra, channel name sitra, tangwi hinkhe hamya wngna just one thing. Problem aphuru phaio jephuru nwng kotor creator ni copy khaio. Kwtal YouTuber uansugo bo jodi kotor YouTuber ni copy khaikha hinkhe bini bo views phaiano hinwi, phiyaba reality o khe aboni ulta se wngo. For example, ani niche o khe El Guru, bini 4 lakh ni sai phano subscriber tongo, hinkhe El Guru no sabole siniya tong. Onek kwbang new YouTuber El Guru ni logo, banner tei El Guru ni thumbnail style rok copy khaiwi nijini channel o use khaio. A kwtal YouTuber rokni bisingo jeni content hamya aborokno to emne no naiya, but jeni content kaham phano bobo channel grow khaiwi maya. Tangwi hinkhe amtwi channel no nugwi negative first impression wngwi thango. Jodi nini content kaham phano viewers rok nono aswk value rwglak tei nono hate khainai. To jodi nwng kotor creator no copy khaio hinkhe tabukno thangwi branding change khaidi. Mistake number 4, wrong topic. To ang joto ni YouTuber ni channel check khaio, 90% to omo mistake khaino tongo. Video ni bagwi galat topic select khaio, aboni bagwi views phaiya, phaibo 100, 200 views phaio, aboni pore khe tei views phaiya wng thango. To galat topic duita type ni wng thango. Number 1, video about yourself. Jephuru nwng channel create khaio, aphuru nini kunu face value kwrwi tei kebo nono interest nangjak glak, amtwi phuru nwng nijini bagwi video swnamkha hinkhe sabole click khainai. For example, ang puila jephuru video swnamo, ang aphuru emon topic no twi koyekta video swnamkha, actually interest tongo. Like famous YouTubers that nobody wants. Puila to omo se nijini bagwi video ta swnamdi, tei galat topic kubuni type ni phano wngmano videos. Jodi nwng nijini bagwi video swnamya phano joruri ya je abo views phaino thangnai, still is just people such are want to watch. Like omo hai topic select khaidi, nini niche o popular wngjakya, je nini audience search khai tongo, hai khe omo hai video swnamdi. Jemon nwng nini audience ni target problem solve khai mano, omo hai je nwng nini bwkhao je phaio abo haino nwng video swnam thang tongo. Ulo khe ano ta sadi title, thumbnail, editing jotono kaham khaikha, views tangwi phaiya. So select topic that people actually want to watch. Mistake number 5, learning but not applying. Jephuru kwtal creator ni views phaiya wngo, aphuru tam khainai, bo aphuru search khainai, how to grow on YouTube, how to get more views, how to get more subscribers and so on. Aphuru nwng video kwbangma wnganw, show wnganw, abo bebak no nini video content no improve khaina bagwi phwrwngjaganw. But problem khe aphuru wngo, jephuru nwng video nai swrwngmani information no apply khaiya wngo, omo no kaham khe saimandi. Jephuru nini channel grow wngya wngo, aphuru how to grow on YouTube video o click khaina onek kwlaisa wng thango. Nini home page o jephuru mohai video phaio, aphuru nwng uansugo o video nai kunu kaisa apply khaiyanw hwnwi. Phiyaba nwng a video naiwi apply khaikha hwnkhe to thik no. Phiyaba maximum creator rok video naiwi haino scroll khai tongo. Omo aswk khe kotor mistake. Omo nini YouTube journey ni kwbangma salni somoi nosto wngwi barbad khai tongo. Jephuru nwng next time how to grow on YouTube video naina thanganw, aphuru click khainani swkang tamo ang last time tips video naiwi swrwngmani ani channel tei video o apply da khaikha. Jodi answer ihi hinkhe, then don't watch that video. Puila thangdi je tips swrwngmani abo puila apply khaidi. Mistake number 6, koyek din swkang ano comment phaio title sabo pori bai. And I am telling you, title ignore khaimani is a big mistake. Video o kaham sitiya tubunani bagwi haino thumbnail simiya, title bo onek matter khaio. But jodi nwng new YouTuber hwnkhe kaham title uansuk thani onek problem wngmano.